Kalau di dunia ini kita sikit-sikit menyusahkan orang aja, insya Allah susah lah kita nanti. Kalau di dunia ini, alhamdulillah, ada saja kita suka mempermudahkan hal orang, insya Allah mudahlah kita. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanti ada lagi namanya masuk surga. Bila wallahu a'lam bissawab. Maka itu bergantung bagaimana amal bakti ketika kita di dunia ini. Maka sebab itu di antara jalan untuk masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, bagaimana amal kita pada ketika kita masih hidup di dunia ini. Kalau sudah meninggal dunia itu tidak ada sudah. Melainkan 3 hal. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila mati saja anak Adam ini, maka putus seluruh amal bakti dia. Artinya bila mati manusia ini, seluruh amal bakti dia sudah putus. Jalan tidak boleh sembahyang, tidak boleh puasa, tidak boleh zakat, tidak boleh mengaji lagi, tidak boleh berzikir, tidak boleh bersedekah. Tidak boleh sudah. Bukan saja buat baik, buat jahat pun tidak boleh sudah. Paling-paling orang sebut-sebut saya nama dia. Gitu. Bayangkan tiga hal ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Sedekah jariyah. Pertama, sedekah jariyah. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Yang ketiga, doa anak saleh. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya sangat mengingati seperti mana yang dikatakan Syekh Nuruddin Al-Banjari Al-Maliki hafizallahu ta'ala anhu. Apa kata dia? Bermulanya doa anak saleh itu benar-benarnya ketika ayahnya meninggal dunia, ibunya meninggal dunia, dia sendiri yang mengurus akannya. Apalagi kalau dia sendiri yang mensolat akannya. Di antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, jika meninggal dunia orang tuanya lalu disolatkan oleh anaknya, putranya, anak laki lah, mensolatkannya, maka diampunkan akan dosa orang tuanya itu. Rugilah kita. Tidak semestinya imam lagi disuruh. Memang ada imam di situ. Kalau kita ada anak laki, maka anak laki lah muncullah maju depan. Bukan susah, simple aja pun. Kalau ada rukuk, ada dokter takhir, berdiri 4 kali takbir. Takbir pertama baca surat Al-Fatihah. Takbir kedua selawat ke Nabi. Sekurang-kurang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Takbir ketiga doa. Paling ringkas lah sama kamu. Kalau dia lelaki, kalau dia bapak, Allahumma ighfir lahu ya. Panjang sikit ni, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Kalau dia mama, Allahumma ighfir laha. Panjang sikit lagi, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afi wa'fu anha. Takbir keempat bukan wajib pun doa itu. Allahumma tahrimna, tidak wajib pun. Bagi salam terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca Al-Fatihah, terus doa. Dapat bersarap ke Ustaz. Kau dah bahasa Melayu. Nangis lah kau sana. Ya Allah, kasih ampun mama aku ya Allah. Mama aku telah dulu cuci pantat aku ya Allah. Aku saya dapat cuci pantat dia. Gogorian aku. Gali aku. Berusaha aku ya Allah. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, selagi kita masih hidup ini, selagi kita ada orang tua, maka kita kena semua belajar ilmu fardu ain atau fardu kifayah. Karena siapa lagi yang mau diharapkan, maka kita lah yang mengharapkan akan diri kita. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aksari ma yudkhilun nas al-jannah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang amalan yang paling banyak memasukkan orang ke dalam surga. Nah, ini kita mesti mau tahu. Nabi dulu ketika dia hidup, dia pernah bertanya, apakah amalan yang boleh menyebabkan kita ini masuk surga? Paling banyak sekali. Lalu kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taqwallahi. Takwa kepada Allah. Apa itu takwa? Takut kepada Allah. Takut yang macam mana? Baik, takut Allah kepada Allah ini dua saja jalan dia. Kita laksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita tinggalkan, kita jauhi apa saja yang Allah larang sama kita. Namun ketika kita melaksanakan dan meninggalkan larangan Allah ini, dia perlu ada 3 prinsip juga. Yang pertama, penuh ketaatan. Yang kedua, bersungguh-sungguh laksanakan, bersungguh-sungguh kita meninggalkan. Yang ketiga, kita bersabar dalam melaksanakan perintah dan bersabar kita meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa ramai orang yang sudah mulai insaf, mulai bertobat, tapi balik lagi. Tidak tantu-tantu sudah.
Itu universiti yang itu. Oh, universiti sana tuh. Pusat Serenti itu. Universiti Pusat Serenti. Kata pensyarah saya dulu, orang Kelantan. Dia orang Kelantan. Dia bilang gini, paling ramai penghuni, paling ramai masuk di universiti ini pelajar perempuan dari Kelantan. Betul. Mana-mana universiti kita cari. Orang perempuan Kelantan paling ramai. Tapi paling masuk penjara Pusat Serenti lelaki dari Kelantan memang. Itu betul. Itu memang ada, dia punya data. Ada yang sudah insaf tapi balik. Sudah tinggalkan sifatnya, sudah tinggalkan sifat buruk dia. Ada yang penjudi, ada yang peminum arak, ada yang isap dada, ada yang penyabu, ada yang isap gam, ada yang minum ketum. Ketum lah. Gitu. Yang ketum lah, yang anulah, yang indah batul. Ada yang betul kan, yang bikin apa nih, orang bekerja panat-panat itu. Sebulan sekali mungkin dia minum lah. Orang tua dulu ada minum gitu. Ini hari-hari diminum. Atau apa dia bikin? Ada yang sudah kembali ke bakal jalan tapi tidak sabar. Tidak sabar. Lalu balik ke perangai yang lama. Kenapa tidak sabar? Tidak sabar dengan ujian. Kata Allah, jangan kamu sangka diri kamu beriman selagi kamu tidak diuji. Maka setiap daripada kita ini mesti diuji. Diuji macam-macam. Ada tok guru diuji anaknya gitu. Ingat kamu Abu Hamka, Profesor Dr. Abu Hamka. Abu Hamka ini, almarhum Abu Hamka rahimahullah taala ini dia memang tidak pernah masuk Universiti Al-Azhar, tidak pernah. Lalu dia dapat menyiapkan kitab tafsir dia, dan kitab tafsir itu diberi nama Tafsir Al-Azhar. Di mana dia menyiapkan tafsir Al-Azhar itu? Adakah ketika dia di rumah? Tidak, ketika dia dipenjarakan. Berapa lama dia dipenjarakan? Dalam 2 tahun lebih, 2 tahun 6 bulan. Ketika Presiden Indonesia yang pertama memenjarakan dia. Kita masuk ke penjara tidak sabar, ada yang stres. Tapi almarhum Profesor Dr. Hamka dia betul-betul sabar ketika dia diuji itu, sehingga dia menyiapkan tafsir Al-Azhar. Lalu dia dipanggil ke Universiti Al-Azhar, lalu diberi gelaran Doktor, Profesor Doktor Al-Azhar. Maka sebab itu diberi nama kitab tafsir Al-Azhar pada ketika itu. Abu Hamka dia ada seorang adik, Abdul Wahab. Profesor Doktor Abu Hamka ayahnya kiai, tok guru. Artinya dia lahir daripada seorang ulama, dan ibu dia pun alim, faqih. Tapi bagaimana akhir hayat adiknya? Siapa tahu cerita dia? Dia kecewa, adiknya kecewa ketika pinangannya tidak diterima, maka dia pergi ke mana? Dia pergi ke barat. Dia belajar sana. Memang orang-orang yang jenius orang ini, adik-beradik. Lalu dia berkahwin, tidak silap saya, dengan seorang wanita Jepun. Tidak silap saya. Dan masalahnya dia mengikuti agama mereka. Adakah kita boleh salahkan ayahnya, seorang kiai? Tidak. Adakah salah didikan itu? Tidak. Tapi inilah yang dikatakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka setiap ujian itu mesti dihadapi dengan sabar. Maka sebab itu kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taqwallahu, takutlah kamu kepada Allah, takwa kamu kepada Allah, wa husnul khuluqi, dan akhlak yang baik. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang amalan yang paling banyak memasukkan orang ke dalam surga ini, dua ini dia mesti bersama-sama ya.